أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤول ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته رضي الله عنهم والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلنطيان البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله تعالى يرزقنا الصحة والعافية وطول العمر إلى فوق المئة بإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية، وأن الله لا يعذبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا جنة الفردوس بغير حساب برحمته سبحانه، على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: وقد كان سيدي إبراهيم الدسوقي رحمه الله تعالى يقول: إذا ضحك الفقير في وجه أحدكم فاحذروه ولا تخالطوه إلا بالأدب، فإن أهل الطريق ربما يمزحون كما يمزح الناس، وهم في ذلك مع الله تعالى لا مع الناس، وربما فعلوا ذلك تسترا لأحوالهم وتخريبا لظاهرهم، ليدفعوا بذلك من يستحق الطرد عنهم، فاعلم ذلك يا أخي. Dan sesungguhnya adalah Sayyidi Ibrahim Ad-Dasuqi rahimahullahu ta'ala berkata ia, apabila tertawa galak oleh seorang ulama di hadapan muridnya atawa urang lain nang baelang ka inya, bagaya, batatawaan, padahal urangnya alim, maka berhati-hatilah kamu yang hadir di majelis itu, dan janganlah kamu ikut bercampur di situ kecuali dengan baik sangka. Itulah adabnya. Lamun buruk sangka, katulahan. Kalau ada misalnya ulama beloco-loco, batatawaan di majelis itu, ada nang ingkar hatinya, guru napa beloco-loco di majelis ilmu batatawaan, hawas. Hati-hati jar sidin. Itu menunjukakan kita nang buruk hati. Buktinya buruk hati, buktinya kita menyangka nang kada bagus. Hikmatnya ada kena. Ada hikmatnya, jadi mereka itu begaya-gaya itu. Karena bahwasanya orang-orang ahli thariqat, kebanyakan mereka itu bergaya-gaya. Seperti bergaya-gaya lawan manusia. Iya banar bagaya lawan manusia nang bahadapan ini. Sangkan urang nang bahadapan manggayai aku, sangkannya. Padahal mereka itu kahimungan lawan Allah. Cuma nang dudukan ini maanggap manggayai aku, itu inya nang maanggap. Padahal sidin marasa lawan Allah karena kaimungan mandapat nikmat Allah, lalu baloco-loco. Nah, ngarannya di dalam tasawuf, hal orang itu ngarannya sahibud dalal. Itu. Dalal itu kalau diumpamakan kaya bini-bini lawan lakinya bapura-pura wani, padahal kada mun wani. Kaimungan. Kalau bahasa kitanya di sini, model kaya urang nang kananak nang ungah. Nah, ungah. Kaungahan banar. Macam-macam nang diungahakan itu. Ada inya tu dapat makrifat, lalu ungah. Ungahnya itu parahatan ada urang, lalu inya tatawa mangalakak, baloco-loco. Sangkan urang malocoi nang batalinga bamata nini, kada, nang batalinga bamata nini nang bisa buruk hati mandangar dan malihat cara-cara baliau. Pitu jar pina sambil bakuntau-kuntau bamacam-macam. Nah, matinya jar sidin, hawas kamu apabila terjadi kaya itu, berhati-hatilah. Jaga jangan sampai buruk sangka. Karena orang itu lawan Allah. Nah, itu. Ada kita mamandang sidin, ada sidin kada manggaduhi kita. Sidin lawan Allah. Coba lamun kada kita nah mandangar kitab nini, atawa nang sepertinya, atawa kada bergaul lawan urang nang tuha-tuha, nang tahu di adab, lawan urang-urang nang rahatan datang halul basti, bahaya banar kita. Apalagi kita rahatan halnya itu halul qabdi. Artinya kita rahatan sedih. Ada ulama tadi rahatan gembira. Sidin beloco-loco, beh, nyamannya guru ni beloco-loco. Unda maka nah, kada baduit, banyak utang macam-macam. Maginnya. Jadi artinya secara jumlah, pabila bagaul lawan urang nang alim, nang penting dijaga baik sangka. Kaya apa aja awak sidin, kaya apa aja pakaian sidin, kaya apa aja muntung sidin, kita wajib baik sangka. Itu pahamannya nang dibaca ini. Hikmahnya mereka itu datang hal kaya itu, ini hikmat mereka. Ada kita tadi wajib husnudzon, baik sangka. Urang baik sangka ini kita maambil sedikitlah berkatnya. Urang baik sangka ini kepada seluruh muslimin kadada ruginya. Artinya untung terus. Untungnya nang nyata aja dulu. Kadada beban. Coba lamun kita melihat keaiban urang Islam, bebannya ada di kitanya. Pertama, bebannya bagaimana supaya aibnya ini hilang. Sudah ada pikiran, beban pikiran namanya. Lalu kita usahai supaya orang ini berubah daripada gawiannya itu. Uyuh pulang awak. Sudah pikiran, awak pulang uyuh. Pak berhasil, timbul ganal idung, bangga. Oh, kalau berkat unda mausahainya, nah, mancungkung undanya. Lamun urang tu pang kada sing obahan, padahal sudah sorang bausaha, urangnya kada sing obahan, sarik. Lamun kada sarik pang lawan urang itu, oh, lantaran aku jua parangnya tumpul, muntungku jua badosa, jadi kada manyambung ka hatinya. Manangis, manangis. Lamun manangis tu kan manangis saja, kada suah sumbahyang. Mbah kada mambaca Fatihah kada, tahiyat kada, manangis saja. Maangkat tangan. Kisahnya takbir lawan Fatihah, padahal tangis. Soalah banyak itu nang nyata-nyata aja sudah hasil daripada urang malihat aib akan urang lain. Lalu jadi beban, jadi beban. Padahal kita kada kuasa jua. Marusak-rusak artinya napa? Marobah-robah tu kada kuasa. Oleh sebab itu, butakanlah mata kita dari melihat aib urang. Butakan, buta dengan huruf ta. Butakan mata kita dari aib orang. Bukakan dengan kaf mata kita melihat kebaikan orang. Itu tahanannya pasan guru-guruan nang kaitu. Lamun handak beban kadada dan matinya husnul khotimah. Lamun handak punya beban, ayo lihati aib urang. Sasar babanyak malihat aib urang, sasar berat bebannya. Kamudian tanda-tandanya su'ul khotimah. Kalu urang nang baik sangka, beban kadada tadi. Beban kadada. Husnul khotimah, nyaman banar kalu tah. Nyaman banar. Nang biasa akhlak-akhlak karimah seperti husnudzon ini didapatnya itu bergaul dengan orang yang sudah mencapai makom husnudzon. Kalu gaulan kita masih becampur-campur, pasti berubah-ubah. Kadang-kadang kita baparak, kulkas babuka, berubah perasaan jadi dingin. Kadang-kadang baparak lawan kompor nang banyala, berubah menjadi panas. Nah, itu pergaulan. Adapun hikmahnya, mereka tadi datang hal nang beloco-loco itu tadi, wa rubbama fa'alu dzalika tasatturan li ahwalihim, yaitu mereka menutup akan kebesaran mereka di sisi Allah. Jadi dianggap orang, wah, ini lain ulama, ini manusia biasa, atau ini ulama tiruan, atau lebih kasar lagi ulama dunia. Kata-katanya lebih kasar lagi. Memang mereka itu diperbuat Allah seperti itu untuk menutup kemuliaan mereka, supaya orang jangan sampai menjadikan mereka itu Allah, jangan sampai disembah oleh orang. Coba contohnya aja, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam luar biasa. Kita kada kawa memender lagi, luar biasa sudah. Seafdal-afdal makhluk seluruhnya. Tuhan menyatakan dalam Quran, "In antum illa basyarum mithluna." Ujar urang-urang nang kada katuju lawan Nabi. Kafir itu aja. Tidak ada kamu kecuali manusia seperti kami jua. Jadi sifat basyariah seperti beloco-loco tadi, ini menutup lawan sifat ruhaniyahnya, menutup. Jadi kalau orang memandang kepada seorang nang soleh, basyariahnya nang dipandang, memusuhi terus. Tapi kalau memandang ruhaniyahnya, tidak lagi memandang basyariahnya, buta daripada basyariah, melihat akan ruhaniyahnya, insya Allah selamat. Oleh sebab itu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, itu hati nang iyanya, bukan mata nang dua bigi ini. Kalau hati melihat akan khususiatnya, kalau mata melihat basyariahnya. Ada urang-urang nang disebutkan di Quran ini memusuhi Nabi ini melihat sifat basyariah Nabi. Wah, ikam bisa tatawa jua, ikam bisa garing jua, ikam bisa makan minum jua, ikam banyak lagi bini pada aku. Aku inggan ampat aja, ikam sembilan. Jadi ikam ni ngarannya pambinian. Minta. Nabi kawin lawan Siti Khadijah pulang, dasar katuju duit jua. Buktinya mangawini urang sugih. Kawin lawan Siti Zainab pulang. Siti Zainab ini lakinya Zaid bin Harithah. Zaid ini maangkat kuitan lawan Rasulullah. Jadi anak angkat. Kamudian Zaid kada sanggup maharagu bininya. Lalu lapor kepada Rasulullah, "Ulun kada sanggup." Kemudian Zaid merasa kada sanggup, percuma maharagu Zainab, sorang kada sanggup, berdosa, lalu disarak. Limbah disarak, Allah Ta'ala mangawinakan Zainab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar urang nang kada katuju lawan Nabi, ujarnya nah, kalu Rasulullah nang handak lawan Zainab, jadi lakinya Zainab bakalah. Nah, ini. Ada nang sikung pulang bapadah, kalu Rasulullah lewat lalu di hadapan rumah Zainab, malihat lawan Zainab, lalu kapingin. Zaid malihat abah kapingin lawan biniku, ayu ai serahakan. Macam-macam lah ulahan-ulahan, panderan-panderan urang nang memang cagar masuk naraka. Karena urang nang buruk sangka, apalagi sampai ka muntung kaya itu, terang sudah cagarnya mati kada baiman. Terang sudah. Quran manyatakan, "Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likaila yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim." Manakala Zaid sudah tidak ada lagi hajat lawan Zainab, inya kada sanggup, unda, ujar Tuhan, zawwajna, unda mangawinakan akan engkau, hai kakasihku Nabi Muhammad, dengan si Zainab, bakas bininya Zaid tadi. Kanapa? Supaya jangan sampai orang-orang beriman berdosa. Mintu aja tah, nang zahirnya justru nang kaitu. Jadi macam-macam pendapat tadi. Ada nang madahakan ja Nabi nang mahandaki, lalu Zaid bakalah. Ada nang Nabi, napa jar, anu, ya macam-macam lah. Lewat di hadapan situ lalu melihat. Mintu. Baarti pabila Nabi melihat, handak. Lalu ai napa? Nang anak angkatnya menyerahkan, padahal dusta aja semuanya nitu. Nang sebenarnya Zaid bin Harisah kada sanggup lagi, kada ada kemampuan. Itu nang sebenarnya. Mun sampai Rasulullah tadi sambati oleh urang lain nang kaitu, apalagi pangikut Rasulullah aja. Nang ngaran artinya sumbang-sumbang di talinga, di kuping tu memang sudah biasa. Apalagi dasarnya orang tu jahil, apalagi dasarnya orang tu dengki, pasti terjadi macam-macam itu. Jadi nang kita bicarakan di sini tadi, masalahnya itu adalah kalau mamandang sifat basyariahnya, ya kan? Seperti Nabi sembilan bininya, seperti Nabi kawin lawan Siti Khadijah, gitu. Dan lain-lain pulang perkara-perkara nang lain-lain. Itu kalau memandang basyariahnya, lalu kada percaya lawan Rasulullah. Kalau memandang ruhaniyahnya, kada tapi paham jua lo kita urang awam nih. Pabila melihat nang kekurangannya, sudah. Pabila melihat kebaikannya, nah lain lagi. Itu aja tah sudah. Rasulullah sendiri ja dipadahkan urang nang tadi, ikam jar teman biasa ja lawan aku, sama ja lawan aku. Lalu Tuhan pulang memadahkan di Quran, "In huwa illa abdun an'amna alaih." Memang Muhammad itu hamba, bukannya Allah. Tapi unda bari kelainan dari nang lain-lain. Unda bari kenikmatan nang lain daripada nang lain-lain. Jadi seakan-akan Tuhan itu menyatakan, lamun lawan urang nang mengerti ilmu alat, bukan seakan lagi, jelas. Nabi itu dikatakan Allah memang ini hamba, bukan Allah. Cuma urang ini nyawa hirii karena unda mambari nikmat lawan inya. Ini ngarannya pukul minantu apa pukul anak, sindir mintuha. Kan in huwa illa abdun. Ya kalo? Memang ini bukannya Allah. Jadi mun ada nang madahkan Muhammad ya Allah, Allah ya Muhammad, sasat sudah. Sebuting talah. Nang kadua, an'amna alaih, unda bari kelebihan nikmat. Artinya, tiap-tiap urang dapat nikmat, nyawa hiri. Iya nang jadi sampai bapander kaya itu. Madahkan sama aja lawan kita jua, malah bangat pada kita jar. Nafsu sidin. Mbah, surang bini ampat, sidin sembilan, taharat sidin nafsu pada kita. Ujar tah. Melihat sifat kemanusiaannya, kada melihat khususiatnya. Nah, jadi Allah melaksanakan hal kepada kekasihnya ini di antara hikmatnya supaya orang bisa membedakan mana Allah, mana hamba. Nah, itu. Ya kan? Jadi waktu datang hal nang tadi, beloco-loco tadi menunjukkan inya hamba. Minta. Wa takhriban li zahirihim liyadfa'u bidzalika man yastahiqqu tarda anhum. Nah, dan lagi meruntuh bagi nang nampak-nampak daripada kebaikan mereka. Jadi Allah meruntuh kebaikan nang kelihatan orang. Apa hikmatnya? Supaya, nah ini, menolak dengan yang demikian itu tadi, beloco-loco dan sebagainya tadi, akan orang nang memang diusir Tuhan dari hadrat orang-orang saleh tadi. Kan asalnya bekumpul barataan di hadrat orang saleh. Lagum sidin bagaya-gaya, lalu ya ada nang kada umpat lagi datang. Nah, itulah tandanya orang nang diusir. Karena inya melihat akan laku tingkah sidin tadi. Padahal sidin lawan Allah kada gaduhi orang. Nang mendangar ini kadang-kadang kada beadab, lalu diusir. Nah, baik unda bejauh aja. Memang inya memang urang usiran jua. Man yastahiqqut tarda anhum. Pabila sudah diusir Tuhan dari orang itu, sudah jauh di dunia lawan orang itu. Bila jauh dari orang di dunia, di akhirat pang sama, jauh lagi. Maka katahuilah dengan yakin, hai saudaraku seagama, akan pembicaraan itu tadi. Sangat penting. Wa iyyaka wadh-dhanna fa innahu yurithu ru'yatan nafsi. Janganlah ikam menyangka-nyangka nang kada baik, karena itu mengakibatkan ikam memandang kebaikan ikam. Pabila kita melihat keburukan orang, pasti kita melihat kebaikan kita. Oh, beda banar, bagus aku daripada inya, daripada inya nang buruk tadi. Jadi pabila melihat buruk orang, pasti melihat kebaikan sorang. Pasti sudah itu. Ai tamayyuzaha 'alal ghair, berarti kita lebih baik dari orang lain. Pabila merasa lebih baik dari orang lain, kembali kepada nang dahulu. Wa min lazimi ru'yatin nafsi al-wuqu'u fil kibri wal ujbi. Apabila orang memandang aib orang, pasti merasa dirinya bagus daripada orang itu. Misalnya orang tu beloco-loco, kita kada katuju, bah kada bagus pada beloco-loco. Coba lihat unda, unda kada katuju beloco-loco. Kan merasa bagus diri, bila merasa bagus diri itu artinya lalu jatuh ke dalam takabur dan ujub, nang inya kada merasa. Halus. Wa huma adz-dzambani alladzani ukhrija bihima iblisu minal hadrah wa turida an babil qurbi. Dan takabur dan ujub itulah dua kesalahan yang diusir dengan sebab keduanya iblis dari hadrat Allah dan dijauhkan daripada pintu hampir daripada Allah. Padahal asalnya luar biasa iblis tuh. Ngarannya di langit nang katujuh itu wali. Gara-gara takabur lawan ujub, habis diusir. Lamun sudah urang diusir, kaya mapa? Sarik, sarik. Asalnya kan disuruh sujud lawan Nabi Adam. Gara-gara Adam nih unda jadi diusir. Jarnya nih. Jadi, Tuhan, pian kuasa. Nah, iblis tu kalau ilmu katuhanan harat banar. Tapi syariat kurang banar. Buktinya, kalau masalah Tuhan inya harat banar, masalah suruhan Tuhan inya kada tapi tahu. Suruhan Tuhan sujud lawan apa? Lawan Adam. Ujarnya iblis, Adam ni lain pada Allah. Baapa sujud nang lain pada Allah? Padahal nang manyuruh siapa? Jadi ngarannya kada memperhatiakan suruh. Itu pang. Yakanya Allah, Adam unda mau sujud. Cuma Adam ni manusia, unda kada mau sujud. Kada ingat suruh, suruh nang menyuruh sujud ni siapa. Jadi kada ingat lawan nang menyuruh. Nah, ingat lawan, melihat lawan manusia nini, itu pang bahayanya. Kada ingat lawan nang menyuruh. Limbah itu, panjangakan umur ulun, ujar iblis. Nang sudah diusir nih minta panjang umur aja lagi. Ya kanu nang sudah gawian nih jahat, minta panjang umur aja lagi. Baapa gawian? Mun panjang umur baapa? Ulun handak mangganggu anak cucunya sampai hari kiamat. Kita ni anak cucu Nabi Adam. Nah, inya sudah bapadah di hadapan Tuhan. Maka iblis ni pabilanya bapander kada manyalahi. Ulun ganggu di hadapan mereka, ulun halangi. Di balakang ulun haur, di kanan, di kiri ulun ganggu. Buktinya urang nitu ulun ganggu, urang itu manjadi pangikut ulun. Pabilanya mau jadi pangikut ulun, ampih ai sudah, kada ganggu lagi, jadi sudah jadi pangikut. Lamun inya kada mau umpat lawan ulun, ulun akalan aja dulu supaya inya mau. Tandanya urang nang jadi pangikut ulun, ujar Iblis, ya Allah, wala tajidu aktsarahum syakirin. Ya, dalam Quran, "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin." Tandanya urang nang sudah dapat ulun, jadi pangikut ulun, pusang. Pusang lawan stres, kira-kira basapupu sakali tu lah. Sako tapi tahu jua di nasab katurunannya. Maka saikung aja di rumah nih nang pusang, musti mambawa ka lain. Mambawa ka lain, contoh lah, anak manangis. Pusang kada jadi manangis dah. Pusang inya. Lalu umanya mandatangi, ya kah? Bari banyu, bari wadai, gulaan, masih haja lagi pusang. Macam-macam nyawa nini sudah, macam-macam unda bari, masih haja lagi manangis. Ham, umanya pulang dapatnya. Karena anaknya sudah pusang, umanya pulang. Datang abahnya, kanapa nang kaitu lawan anak? Kada kaitu pang kajamnya lawan anak. Maka ikam jua nang manianakan, maka ikam jua nang malahirakan, nang kaitulah kajamnya, kada ingatkah nang uyuhnya bahari? Lamun nang laki kada kawa baucap nang uyuhnya, kada kawa. Aku nih jar nang laki, ingat lawan nang nyamannya aja, memang laki kada mahamilakan, memang laki kada malahirakan. Ingat nang nyamannya aja bini maka am. Artinya ingatakan sorong uyuh nah mahamilakan, uyuh pulang mahajan ngalokan, lalu kejam lawan anak ini. Kada masuk akal. Nang lakinya pulang pancang-pancang muntung, celeng-celeng mata. Ujar Iblis, katiganya jadi pangikut saya. Garing nang laki. Samalaman baurut parut. Ya kalah? Bini nih batiga. Lalu marasa handak bakti lawan laki, katatiganya di higa laki. Katatiganya. Bak laki kasakitan, bangun katiganya. Samalaman batatiga kada guring. Siang lakinya sakit pulang, saharian kada guring. Sampai saminggu, katiganya gagilaan. Nah, itu maksudnya Iblis memang kaya itu. Mbah manyamapa? Nah, tu contoh di rumah sakit. Perawat rumah sakit tu bagilir. Satangah malam, si anu, mbah itu guring. Nah, digarak nang guring ini pukul 1, digarak menjaga pulang sampai subuh. Guring pulang, siang nang lain pulang sampai tangah hari. Guring, nang lain pulang tangah hari sampai magrib, jadi ampat. Kada mun baimbai, jadi saikung-saikung aja nang menunggui, tapi bagilir waktunya. Lamun di situ jua, di higa situ jua badudukan, barataan kada nang guringnya. Coba saikung aja nang nunggui di situ nah dulu setengah malam, nang lainnya guring di kamar masing-masing. Biasa kalu guring di kamar masing-masing, sikap napa? Taguring, mau taguring, karena napa? Bau bantalnya cucuk. Kalu urang kasak tu pinandu banar. Ni bantal unda jar, biar bakadap. Baunya lain. Nah, itu iblis itu pabila urang bungul pas dapatnya. Inya halus banar, jalannya itu halus banar. Tapi kalu urang nang dibari Tuhan ikhlas, ujar iblis, "Illa ibadaka minhul mukhlasin." Kacuali hamba pian nang dibersihkan, baru ulun angkat tangan kada kawa manggangguinya. Jadi urang nang dibari ikhlas tu kaya apa aja ujian datang lawan inya, kada mau inya pusang. Ada urang nang kada dibari ikhlas, sadikit aja ujian, hamuk badung. Nang kaya mapa nang ngaran badung, ulun kada tahu jua. Ujar kisah ta badung tu ngaran manusia. Lamunnya hamuk kada kawa ditangati. Suanang badung. Nah, tuh. Jadi nang ngaran suanang badung tu nafsu. Nih, nang ngaran ikhlas itu akal. Jadi pabila urang baakal, tenang aja, kaya mapa kah, kaya mapa kah. Bila urang banafsu, iya nang hamuk. Maka pabilanya pusang, dapatnya lah iblis. Oleh sebab itu kita jangan bapusang-pusang. Lawan dicara-cara ya, dicari-cari ya. Pabila aku kahumapan, pusang. Nah, bajauh-jauh daripada humap, cari nang tanaung, mintu pang tah. Pabila kadinginan, pusang, cari nang sedang dinginnya, sedang panasnya, supaya jangan sampai jadi Jadi pangikut iblisnya, iblis nih dipanasinya bisa jua kita pusang, didingini bisa jua pusang. Hah? Dibanyaki duit bisa pusang jua. Banyak banar urang nang bautang, pusang jua. Kakurangan duit sudahnya. Itu pang pokoknya anu ja nah judulnya, satu kali kada pusang, tatap kada pusang, itu judulnya tah. Bah, iblis ni batambah sariknya, bekerekot ni anunya, anu gusinya, gusi iblis bekerekot mendangar kita mengesahakan taktik dan politiknya. Hari ini kita mengadakan taktik politik iblis, sarik banarnya nih. Kada boleh pusang, habis. Wa fil hadis, la yadkhulul jannata man fi qalbihi mislu habbatin minal kibir. Kada masuk surga. Kalau dilihat yadkhulu sini fi'il mudhari, fi'il mudhari wayahini dan kena, saumuran kada bisa masuk surga. Urang nang ada di hatinya satimbang biji sasawi dari sifat takabur. Biji sasawi itu halus banar, dikit banar takaburnya. Ya kah kita misalakan nang nyata aja lah, sabuting aja malihat aib urang, ya kita sudah kada masuk surga. Sebabnya malihat aib urang langsung malihat kabaikan sorang, takabur ngarannya. Lamun inya malihat aib urang 10, takaburnya itu 10 kali biji sasawi ngarannya. Anunya tah, itungannya. Kada ah kita di rumah sarumahan aja dulu. Nang laki jangan malihat aib si bini, nang bini jangan malihat aib si laki. Itu aja dulu. Itu aja, bausaha sambil badoa. Itu pang. Supaya kawa neh nang laki kada malihat lagi aib bini, nang bini kada malihat lagi aib laki. Itu tah. Itu lamun laki bini aja sarumah neh. Lamunnya 10 di rumah situ, nah itu pang tadi. Jangan malihat aib nang sambilan tadi. Nya sambilan kalo lawanan tah, munnya 10 urangnya. Itu aja dulu, kawa kah kada kah, umur sudah barapa, maka parak mati, kanapa jadi tanda su'ul khotimah masih ada. Sebab kesahnya kada mamikirakan urang luar dari rumah tu kesahnya. Jadi gaulan sarumahan aja. Nah, di sini jangan sampai ada marasa sorong labih pada si A, si B, si C, macam-macam itu, jangan. Jangan melihat kekurangan urang. Masing-masing melihat kebaikan urang. Jadi sarumahan itu kadada mangaku dirinya jadi Allah, yaitu sifat takabur. Wa fil hadisi aidan, salasatun muhlikatun, syuhhun muta'un, wa hawan muttaba'un, wa i'jabul mar'i binafsih. Tiga yang membinasakan. Pertama, engken atawa pelit atawa bakhil yang diturutakan. Nah, jadi ujar guru bahari, setiap manusia pasti lawan harta banda itu sayang. Tinggal lagi ada nang dilawannya, ada nang diturutnya. Nang masalah di sini, apik nang diturutakan. Nah, ini tah. Barataan manusia nih, apalagi nang bacari, duit tadi cari, ngalih kada? Bah, jar unda mencari tuhuk banar. Nang ini datang maambil banar aja. Nah, lalu antara dua nih, maukah mambari atawa kadakah? Pabilanya kada, ngarannya apik nang diturutakan. Itu salah satu dari tiga nang mambinasaakan. Urang apik kada mau sugih, sebab Tuhan sarik. Urang pamurah pasti sugih. Wa yurbis sadaqah. Allah manambah-nambah harta karena bakas basadakah. Coba urang lagi sekolah talah, lalu pamurah, lagi masih sekolah, pamurah, lihat kena munnya sudah jadi guru, apalagi sudah tuha pulang, lihat rezekinya. Gadabawan duit datangan, karena bakas lagi inya sekolah tadi pamurah. Dibalas Tuhan di akhir umurnya. Wa yurbis sadaqah tu fi'il mudhari, bisa akan datang, yurbinya itu akan datang. Jadi kayakinan aja lagi. Jadi kalunya katuju basadakah, lalu kena akhirnya pang ada ja nyaman banar duit, kada dicari-cari datangan aja. Kalu berkat sodakoh. Ada urang nang habis, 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 habis luyung, kalu bakasnya wa hawan muttaba'un. Nomor dua, nafsu nang diturutakan. Nafsu nang diturutakan. Jadi ujar guruku, sakira jelas nih, Bagawi-gawi tanpa ilmu agama. Itu maksudnya tuh. Jadi kalau balum tahu ilmu agama, dibintangan nang itu, lalu digawinya, lalu ngarannya manggawi sesuatu dengan jahil, ngarannya manurutakan hawa nafsu. Kalau pas saja lawan ilmu agama, itu ngarannya nafsunya mutmainnah, bukan ammarah. Nomor tiga, wa i'jabul mar'i bi nafsih, merasa bangga manusia ini dengan dirinya, memandang kebaikan dirinya. Jalannya memandang kebaikan diri dengan memandang keburukan urang. Ya contohnya nang tadi aja sudah. Kalau urang beloco-loco, bajar beloco-loco, unda kada kaya itu. Artinya bagus unda pada inya, iya kada tah. Nah itu. وكان الشيخ الكبير ابن سيدي أحمد ابن الرفاعي رحمه الله تعالى يقول: من رأى نفسه على الإخوان فقد فتح على نفسه باب الذلة والهوان. Siapa aja nang malihat ia akan dirinya labih dari kawannya, pintangan manakah? Ada nang marasa labih dari kawal pintangan ilmu, ada nang marasa labih dari kawal pintangan harta, ada nang marasa labih dari kawal pintangan rupa, dan macam-macam lagi pintangan-pintangannya itu. Pabila marasa labih dari urang pintangan apa aja, maka ia membukakan seluas-luasnya atas dirinya pintu kahinaan dunia akhirat. Sakit hidup, Tuhan nang mahinaakan, sakit banar hidup. Ujar urang bahari itu, baharaga maka kalum, kalum napa? Kalum pagat. Baharaga maka kalum pagat. Maka sorong handak minta haragai lawan urang, lo kiamat ya. وكان الشيخ عبد العزيز الدريني رحمه الله تعالى يقول: من رأى نفسه على أحد حرم مدده. Siapa marasa dirinya tabagus dari kawalnya, niscaya berkat-berkat nang ada di kawal itu kada diunjuk Tuhan ka dirinya. Maka kita ini ka situ kamari ni maambil berkat. Lamun handak maambil, musti di bawah. Pabila kita marasa misalnya guru malajari murid, marasa labih guru dari murid, berkat-berkat nang dibari Tuhan ka murid tu kada datang kepada guru tadi. Jadi kadada tambahan ngarannya. Apabila guru marasa sasuruhan murid, kan murid datang tu baarti baucap, "Pian ulun suruh malajari." Baarti guru tu, nah, apabila guru ini sadar bahwa kadudukanku ini sasuruhan murid, niscaya guru tadi mandapat kabarkatan dari murid nang banyak ini, karena gurunya barandah baka bawah. Urang datang ka rumah, ya kah, maminta ijazah. Nah, itu. Coba. Urang nang datang ini pertama inya baik sangka. Ya kanya kada baik sangka, kada mau inya datang. Ya kah? Nah, nang kadua inya percaya bahwa nang diijazahakan ini adalah benar. Dua kebaikannya. Nah, nang katiga inya pulang manurut apa ujar kita. Mulai datangan. Sudah, bulikan, bulik. Nah, nang kaampat, basalaman tadi ada amplopnya. Jadi jelas banar sudah, nang datangan ini lebih baik daripada nang menerima. Asal nang menerima tamu ini, nang memberi ijazah ini, dibari Tuhan marasa dirinya di bawah. Tapi kalau merasa dirinya di atas, iya am nyawa. Nang bujur kaya